Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 9 tarík, 7 mac, 2019. Añí Nur Fattar Killa Hawal. Ónorare Ruáingga Mukor TV ttí ar MCN ottí hóbor didde, ar baade MCN ottí special hóbor, Ruáingga Accá Army. Bicí zoruri hotá, Moge, Bormaye, Bormát zeto dóilla asé, beggúne hoódde Ruáingga Accá Army bóli. ARSA nohoór ar, hoódde Accá Army. Iín Accá Army en hoódde. Te Ruáingga Accá Armye kissú dase goijjé bóli hoóiyoré, ham goijjé bóli hoóiyoré, Bormár telibicónottí bonnai gorér. Ene, tóile ei cis yían loiyóre aziya bicí hotá ókkol solibó, incálla. Goto 6 tarikká. 6 tarikká korib 4:15 baze duwá militeri ar duwá fuliccá moijjé en hoór. Bangladecór bordarot eçé Dheboinnar kunot ze gáñthi maijjé, hé gáñthir mazé beggúnor zedún accíl, íin beggúnor moot. Dheboinnar gáñthittú aáiyoré dase talac goijjé, hítara setonne náki gúmot. Héçe zedún accíl, iín beggún mootot. Toi cis yían hóraf. Uitará Bormár hókumote hoódde, bordar híbar mazé hon táke hoóde, Arakan Salvation Army, Ruáinggar matát asé, Ruáinggar thaim-ot, Ruáinggar dase ki nam hoó, zibá bicí mozbuti, taakot wala manúic asé, híba dase zaga yíanor mazé táke en hoór. Mazé kissú Bocómugri Ataulla sáfor namot asé kissú ainné, aníleyó bicí lamba. Tóile kissú kissú giya ókkolor mazé lekédde, hoóde 40 zon manúic moijjé en hoór, mara híbat mazé. Bormá sorkaror mazé ekkán niyom de manúic ebbe nomoré. Bicí moijjé de eçé dui zon moijjé en hoitó saá diriya. 40 zon moijjé hoóde híin Bormís page ókkolor mazé lekédde. Kissú Bormís page ókkolor mazé leikké de, tóile ziyót maijjé, ze giyar mazé maijjé, hétti manúic fíri nuaiyé en hoór. Toi zeto zon accíl, héto zonor bonduk só, wagaira wagaira, sá saman só, bekkún fúrai félaiyé, loigiyé goi en hoór. Mogor Bormá sorkare bonnai goitté ki gorér, hoóde bordar íbar mazé Arakan Salvation Army asé, hítara be maijjé de en hoór. Hítara ye maijjé de en hoór, lekin tará no deké hone maijjé. Kiyá gobá dibolla bóliyoré hone giyé zai faitto na. 9 Oktoboror mazé thána cókottí manúic kissú hone maijjé de yían gobá dibolla di feçáil. Kiyólla Rohingya Salvation Army, Rohingya thaim-ot asé de yían zana diya foijjé. Añára Rohingya thaim-ot así. Tóile yá honó ar zana dibar thaim no, ar hítarar torfóttu honó ekkán kessú no aiyé. Tóile no aiyé, ar ítara mumikká de ainda, éilla honó kessú Rohingyar muhtáj no hísafe. Rohingyar muhtáj no, hé hísabor uore ar tuáñra dile do, no dile no do. Rohingyar muhtáj keén no de? Bála maincé Allar muhtáj de. Ziín bála manúic, híin Allar muhtáj de. Toi hétalla bóliyoré hítara yar age Ruáingaye biccác zaibolla yián asóli no, uán tijari, uán dui lombor, yián ek lombor, en hoi hoiyoré bicí kessú di feçáil de asé. Lekin héçe yó banawoti bídiyo en hoibó. Héçe yó zura diya bídiyo en hoibó. Te to kissúmor íin hoótte faro, ar tará kissú noó di feçáibo. Saiyó de ziín faiyó, ziín saiyó, híin loiyóre tuáñra busó. Ziín faiyó, ziín saiyó, híin loi tuáñra busó, héddur. Yá Bormá sorkare hoibó de bana. Ruáinga sorkar zibá, Ruáinga thaimot Arkanor mazé Ruáingare de asé mozbut banoiya, íbar torfótte ar tuáñra age ziín hásil gorí faijjíla, tuai tuaiyóre, boijá íin ar nosolibó. Fúrai giyói kéla. Toi yíanottí yá kissú kissú peijot mazé lekér, hoóde, kiyé hoóde 40 zon moijjé, kiyé hoóde aró bicí moijjé, baáttu bana ratiya militeri gúille gai di, Éçe Guáñthi íbar mazé agolóta manúic asé, zeçé maijjé éçe agolóta manúic asé, uitará bana ratiya manúic góille gaidé, kissú éçe gáñthit maijjé, kissú fotót maijjé enkor, hone maijjé hoói no fare, osinno maincé maijjé enkor. Toi zaga yíanor mazé Arakan Salvation Army táke enkor. Zaga yíanor mazé Boicómugri Ataullar manúic táke elaka yíanot mazé, toi maijjé hone yían báñiyoré hoói no farer. No deké, hóbor dóiya nái, maijjé moijjé mori fúrai giyói dé tálla, hóbor dóiya zettót mazé no raké, tóile honó rasta nái. Moge maille dé, Mog bagiye maille, tará hoóite ki hoó, añára maijjí dé en hoó. Age age zeéñtte Ruáingaré sóbut dibálla bóliyoré, Moge zeéne boge Ruáingaré deháibálla bóliyoré, Ruáingar thaim eçé óiye, añára así, nái hoitó duwa, así así en hoibálla, en hoi hoiyóre kissú kissú di feçáitto. Abke Yazin, yiántu de dóro korib de asé 2 mac hañsár gái. 2 mac hañsár gái, Jun Julai, ei duni macot zeddúr tará kucíc gorí faijjé, lekin ekkán tuáñra fóthu uddá loi no faro, fóthu uddá tuáñralla no di feçá, kiyá no lager ar. Zorurot no buli buzíyoré, ziyánor mazé imtihán diya foré. Añára eén goijjí eén hoilé yó biccác no goré, oón goijjí eén hoilé zura diyódde, oón goijjí eén hoilé uitarár bidiyó eén hoó. Toi yíanolla bóliyoré híin ar bon ói giyói, fúrai giyói. Behétor, toi yá ze durot mazé asé, zeót asé, alhamdulillah, tuáñra dua goró, ar ze bái aindine gale sapót gorór, yián gorór nan ki gomor niya, gale kiyá sapót goríba? Galottí baró, hone nahamódde 100, 200, 500, 1000, 2000, nahamódde hone hon manúic asé? Eé? Dine 100 nahamódde manúic íba hon no? Dine 50 tiya nahamódde manúic íba hon no? 2 tiya dile mace 60 tiya. 1 tiya dile mace 30 tiya. 1 tiya dile mace 30 tiya. Ín beci tiyar hotá. Toi zorurot asé. Tuáñra gale sapót gorattí baró, tuáñra dase aró mozbuti goríyoré sapót goró. Aró mozbuti goríyoré dase tarare bol do. Gale bol de de híyanot mazé yían héttor, yíano lage. Lekin híyanottí baró uán beci zorurot lage. Yían lage de lage, uán beci zorurotor mazé lage. Étalla bóliyoré yíano goró, uán hámaká goró. Yían goillé goró, no goillé no goró, uán hámaká goró. Kiyá bec manúic iín goríbolla asé de, gale sapót goré de beci issá, gale sapót goré de gorí fare. Ar netor uore hañzir ne sát mati fare, duijja sát mati fare. Toi ehón hé matanottí baró behétor zoruri dase lager de ki tarattú, tarar mozbuti. Hítara mozbut, añára mozbut. Hítara doromoró zeddúr kabel ói faribó, añára guñça zati héddur kabelor mazé. Allar mazé duniyai agaguraiye Ruáinga sinné, lekin Ruáingare Ruáingar dol gorí no siné bóliyoré añára aziya rasta rastat de. Noóile aziya Bormar mazé raza añáttu ówa foittó. Aññí Bormar mazé raza ói, raza aññí, aññí óitam de raza. Mane, Doktor U Win Myint hoódde íte raza boni no faittó, president boni no faittó, minister boni no faittó. Oinno zará asé, ín beggín beci issá añár koum óito de. Lekin no bone kiyá, lekin aññí hon Ruáinga de yián duniyaire aññí dahái no fari, ere boni no fari de. Lekin ehón añáre sinné, aññí hon Ruáinga de yián. Na eriyó di no faribi, eri dileó tor mot. Dóri railé tor mot. Toi dóriyó rakí no faribi, eriyó di no faribi. Yíanolla bóliyoré onora taráre aró mozbut goró. Yián aññí dawot goríyum bekkúnoré. Aró mozbut goró, ki maiyafuain, ki morotfuain. Sobsete behétor maiyafuaindótti sapót gorón sa. Eçé boóut dekídde, kiyé zodi giya no goillé, beçainde sapót no gorér. Ruáinga aiccá armire. Lekin beçiyainde át aró beci gorí di félar. Óde dóro, yián loi zaiyóre beci gorí ítarare dogói, ítara hók, ítara bonók, ítara mozbut ók. Yián beci goijjé de asé, héndilla. Toi Allar mazé beggúnore cefa gorók, Allar mazé beggúnore aramot rakók, Allar mazé beggúnore kuwot douk, hás gorí Ruáinga musolman báindore, zará din mozine ham gorér, zará sóiyi bafe ham gorér, guñça koumolla gorér. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ecáre azan di, nomaz forer.